Zbężce. Ruda Śląska na Zbężce. No i mamy w wersji raz, dwa, trzy, cztery. Natalii Deze. Tusto. I Roland Villazon jako prosi od pana Alika. Tenor. Tenor. Sam Obrąbi gra na fortepianie, podkrzym chór, no jak powiedziałem, bardzo proszę, proszę państwa, ostrożnie, mamy na tydzień. Na skrzypcach Carmen Lauri. Przedświąteczny, zatem jak zwykle każdemu z nas się spieszy. A tu trzeba spokojnie i z honorem jakoś to wszystko przeżyć. Zdrowia. Od tego miejsca nieszczęsnej kolizji odjechałem za 4 km. Państwo ogarną wzrokiem, co się dzieje. 4 km mam już za sobą. Przepraszam za niemieckie muchy na szybie, chociaż much chyba nie ma. Dajcie, wyłączę na chwilkę, jadę dalej. Odjechałem kolejne 2, może 3 km. Można uznać, że korek jest nader syty. Trudno teraz, co? Trudne zdanie, nader syty. Właśnie wymyśliłem teraz. Ja cię pierniczę. Może jakieś wielkie niepowodzenie, zresztą na tej Zwężce jest 70, raczej może 80. Dajcie szansę, odjadę jeszcze kawałek. Kolejny kilometr, może dwa odjechałem. Krótkie kurki. Koniec korka widać. Tuż przy samych Katowicach jest koniec korka. Niezwykłe zjawisko. Wiem, że jadę środkowym, ale mam lepszą widoczność, poza tym wymijam tych, którzy są na prawym, na przykład spójrz, Peugeot. Ale korek, syta historia. Tu się kończy korek na rozjeździe, na AWF niebawem, tak? Dobrze mówię, na skoczów w prawo? Cholerka! Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie? Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach Car Vertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro 600 dla was wszystkich. Zdrowia.